Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi di ɣur-i, tabaɛet-iyi-d ad twalim acu ara d-nexdem ass-a. Dagi ḥwaǧeɣ sin n lkisan n uyefki, tamellalt, isem-is setta, six cuillères n zzit n sango, ciṭiṭuḥ n lemleḥ, ad s-rnuɣ snat tɣenǧawin n le sucre, taɣenǧawt n lexmira n temtunt, n ṭruniya, akken i s-neqqar, ad nmilanji yakk kulci akkagini, ayefki-nni yuɣ lḥal ad yili tiède. Dagini ad s-bduɣ la farine, xedmet-as la farine cwiya, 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 alamma tuɣ teṭṭef-awen la pâte. La pâte-nwen ad tili am la brioche. Akka, dagini mi d-iḥḍer tebdam akk qrib tesselḥam di la farine, xedmet-as tapakit n la levure chimique, 10 grammes. 10 grammes, neɣ win yessexdamen tidak n 8 grammes, yalɛum 8 grammes. Dagini walit-tt amek tuɣal la pâte-nni. Ad syiɣ ad tt-id-jemɛeɣ akk akkagi, ay axir ɣef le plan de travail, c'est mieux, bac akken ad tt-travayiɣ akken bɣiɣ. Dagini mi d-iḥḍer jemɛeɣ-tt-id akk, ad ddmeɣ taɣenǧawt, une cuillère n la margarine neɣ le beurre kif kif. Siyit teskecmet-tt akk akkagini. Twalit-tt tura mi s-xedmeɣ akkenni, ad tettmenṭaḍ, ur ken-id-iwqiɛ ara lmeɛna. Chaque fois qqareɣ-awen la farine, tagi d la farine. Mais ilaq kan lɛebd ad yettekkes afus-is, ccɣel ad d-ittuɣal ɣur-s, ad tt-yettaǧǧa ad testaɛfuy, ad d-ittuɣal ɣur-s. Walit tura dagi nekk mi d-ttuɣaleɣ, simal ad d-ttuɣaleɣ akkagini ɣur-s, simal ad d-ttuɣal d tareḍbant. Dagini ad tt-ǧǧeɣ. Mi d-iḥḍer xedmeɣ-tt yakk akkagini, tqeɛɛed yakk bien. Acu ara s-xedmeɣ? Ad tt-rreɣ ad d-tali. Ad tt-rreɣ ad d-tali, ur tettɛeṭṭil ara. Mi ara yili uyefki-nni tiède, ur tettɛeṭṭil ara ad d-tali. Même pas un quart d'heure ad tili tuli-d. Dagini twalam-d amek kkseɣ-as akk nnefs-nni. Ad s-xedmeɣ isem-is, ad tent-qerṣeɣ. Dagini, wi yebɣan ad tent-iqerṣ d timeqqranin, win yebɣan ad tent-iqerṣ d timecṭaḥ, ad tent-ǧǧeɣ diɣen tagit, ad rnunt ad d-alint, mi d-uḥḍer ulint-d, ad ṭṭfeɣ d ayefki kan i s-t-xedmeɣ sufella. D ayefki kan, xemmemt-asent kan ayefki, ceɛleɣ-as i lfur-inu à 180, wwant-d ama yack-itent, twalimt-tt tullas amek i d-ffɣent, ma nniɣ-awen i d-ffɣent-d d ttewḥid, ffɣent-d d ttewḥid. Dagini, après, daxel, yal yiwen ad s-yexdem akken yebɣa, dagi ddmeɣ-d, isem-is le blanc de poulet, zdiɣ-t, xedmeɣ-as lebṣel, ciṭ n lmeɛdnus, xedmeɣ-as akk les épices n le poulet, xedmeɣ-as ciṭuḥ la sauce soja, dagini xedmeɣ-as ifelfel azeggaɣ, ifelfel aberkan, lkuri, lkurkuma, zzenǧabil, xedmeɣ-as taɣenǧawt tamecṭuḥt n la moutarde d lmelḥ, ciṭuḥ n zzit, nɛawen rniɣ-as ciṭuḥ la sauce soja, xedmeɣ-as kan ciṭuḥ, xedmeɣ-ten akk akkenni, mélangiɣ-ten bien, ǧǧiɣ-ten xedmen, ǧǧiɣ-ten, mariniɣ-ten akkagi, ǧǧiɣ-ten s leɛqel-nsen, tusma almi d deg yiḍ mi d-iḥḍer ssewweɣ-ten yerkulli. Dagini xedmeɣ-ten, twalam-d amek i tent-xedmeɣ. Dagi c'est juste kan ad dehneɣ timeqlit. Atah, walit la façon, dagi c'est juste kan zakneɣ-awen-id kan nekkini amek i ten-id-xedmeɣ. Dagi yal yiwen ad ten-ixdem ala ḥsab, toujours akken i wen-qqareɣ, yal yiwen ad ixdem ala ḥsab n tezmert-is. Atah, wwan-d dagini, qleb-iten, voilà, akka la tettwalim, yeɛni d kullec iban-d di la vidéo. Dagini ad ten-gezmeɣ, bien sûr. Ad sen-xedmeɣ, isem-is après, xedmeɣ, gezmeɣ ṭumaṭic, xedmeɣ-d claḍa, xedmeɣ-d la mayonnaise, sɛiɣ le fromage-nni carré. Atah, dagini tzemrem, nekkini l'habitude, yeɛni, wellah ar sen-xeddmeɣ ṭumaṭic-nni, ttarraɣ-tt ciṭuḥ, tettewwa-d akkagini ciṭuḥ, ugin warrac, nnan-d a mama, non, anef-aɣ-tt kan akken i ḥemmlen ṭumaṭic d tazegzawt, qqaren anef-as kan akkenni, ad tt-nečč akkenni. Atan amek i sen-xedmeɣ la mayonnaise sufella, yeɛni xas akka xedmeɣ-asen ciṭ la mayonnaise, rnan-asen akk la mayonnaise. Atan ihi xedmen-d les hamburgers-nni.